Xeddmen nnayer, llant-tt-id tmezwura-agi. Ttheggint i uqcic amecṭuḥ, xeddmen imawlan-is acebbaḍ. Ssnen acebbaḍ ar lǧiran kan, ur ssnen ara akk medden acebbaḍ, mačči taddart kamel. Ad s-wehhin i temẓuɣt tayeffust, ad s-selfen s lmus, ad yejhed uqerruy-is. Agrud ad iḍwer useggas, ad s-selfen, ad s-seṭṭlen, ad d-awin ibawen, ad ččen taddart, ad ɣren i twelliyin, ad ččen, ad awint akk, ad awin akk iqecculen i taddart kamel. Nekk cfiɣ di taddart-nneɣ, win ur tefkiḍ ara aqessul, ad k-yessiweḍ ɣer lǧameɛ. Ad k-yessiweḍ ɣer lǧameɛ, ad tefkiḍ lḥeqq. Ma llan sin medden, beṭṭun taddart-nni. Yiwen ad yefk i nnefs, yiwen ad yefk i nnefs. Arraw-nneɣ tefra tmeɣra ṣṣeḥḥa d lehna yiwen wass kan, ulac aksum, ulac aseqqi, ulac. Cfiɣ-d zellun iyuzaḍ. Imi ara zellun ayaziḍ, ɣɣaren i lmumnin, ɣɣaren i lǧiran, ad ččen, mačči merra taddart, ad tečč kan taddart, i lwacul i yettilin. Zellun timecreḍt, cfiɣ-d zellun timecreḍt, zellun sin yezgaren. Ad ten-awin, ulac iger tger zik, ulac, d afersiwan i d-ttawin, srusayen fell-as tixxamin n weksum. Zellun azger, beṭṭun-t ɣef yexxamen. Yella uxxam, yella nnefs n uxxam, yella rrbeɛ n uxxam. Mačči akka d tixxamin s lkilu, mačči. Kul yiwen s rreṣyun-is. Yella yiwen uzger, beṭṭun-t ɣef iqerray. Kul yiwen s umerṣun-is. Mačči ur t-xeddmen ara d tixxamin, wa ad yečč, wa ad yeqqim. D imerṣunen akken llan deg yexxamen. Asmi ara tfuk temcerṭ-nni, nettawi seksu i twelliyin. Anda tella twellit, ad s-nawi seksu i taddart, ad nečč seksu. Nettawi-t ar lǧameɛ, nettawi ar tejmaɛt, tajmaɛt ttawin-d warrac tiɣenǧawin, xaṭer ttḍeggiren-tent, lǧameɛ, tetten kan imẓulla. Ad d-rren ṣṣeḥḥa, ad lehna lqecc-nni s axxam, d wagi i d nnayer. Nekk akka i d-cfiɣ i nnayer xeddmen-t zik. Ttjeddiɛen iserdyan. Win yesɛan aserdun, ad s-ijeddeɛ, ad iccečč. Ad ixdem seksu d ibawen fell-as, ad iccečč. Mačči d igerdan, ula d iserdyan sxeddmen-ten. Igerdan ad ruḥen ad uraren, lxalat ad ferḥent, ulac uraren akkagi, ulac ur ssin ara uraren. Ma d amezruy i d-yennulfan i yebdan zik, yebda ɣef ufrur. Ad d-teẓḍ afrur. Acu i d afrur? D iqermuden, d lqecc yerreẓen, mačči afrur kan akka semmaḍ, ad t-teẓḍ, ad t-neẓḍ, melmi t-neẓḍ, ad nebnu yes-s inyen, ad nebnu taccuyt, taseksut, ad s-nsers, ur d tamacahut, nettawi-tt-id fell-as. Neqqar-as tlata legradaḥ Mḥend Ṣaleḥ. Tlata legradaḥ d inyen, Mḥend Ṣaleḥ d taccuyt. Akka i s-id-nettawi zik, s-id-ttawint temɣarin, ah? Akka i s-id-nettawi d tamezwarut zik-nni. Ihi nhedder, neṭṭafar, nselleɣ leḥwal, nessirid-d, nzizdig-it, i lweqt ar lweqt, ad nekcem s adaynin, ḥaca wissen d lmalaykat, ur neqqar ara ruḥ a rrbeḥ, neqqar-as yya a rrbeḥ. Ur neqqar as-nini ffeɣ a rrbeḥ, mačči akka. Qqaren-d imɣaren-nni-as yya a rrbeḥ. Mi ara yekcem udaynin, uzger s axxam, as-inin siq. D acu d siq? D acu d siq, ah? Siq, qqel s amkan-ik. Ad iruḥ s amkan-is, ad iqeɛɛed deg umkan-is, tameṭṭut ad truḥ ad teqqen, neɣ argaz deg uxxam-nni, kul yiwen ad yerr s amkan-is. Mačči kul yiwen ad t-iṭṭef weḥd-s, ad iqqen weḥd-s. Akka i t-id-nufa zik, ntekkes-d leɣbar-nni, d azegzaw, lweqt tefsut ɛad-ik, yečča rrbiɛ, leḥwal akk d izedganen, lḥiḍ d amellal, lqaɛa d tazegzawt. D tazegzawt, d tazegzawt ad tferḥeḍ. Nekni s At Ḥenḍla, ddurt ar ddurt, nettawi-d aksum, nettsewwiq, tameṭṭut lɛali, ad tḥerṣ akk axxam-is, ad tzizdeg iman-is, tzizdeg leḥwal-is, ad d-tger aɣrum, ad d-yaweḍ wergaz-is, ad skenfen, ad ččen, ad ččen, i yečča akk lwacul. Mačči am tura. Tura ma yella kra tebɣam, ad wen-t-id-nefk d ayen, ad d-tefkem kastyu, ad wen-nerr ɣef wacu. Mačči akka i d-cfiɣ i nnayer. Ur xeddmen ara akk annect-agi, tura Allah ibarek, yella lxir, llan lmumnin, llan igad i d-yettseddiqen, llan igad i d-yefkan lerwaḥ-nsen, ṣṣeḥḥa-nsen, ixxamen-nsen, fkan-d akk, ad sen-ibarek Ṛebbi akk, ad d-yerr Ṛebbi lxir sɣur-s. Mačči nekni ara yerren lxir i lmumnin, d win i t-ixedmen ur s-ittruḥ ara. Sidi Ṛebbi ur yesmar ara lḥila iqersen, yesmar lḥila ijemɛen. Ad ijmeɛ Ṛebbi lxir i yat lxir. Ad iqeɛɛed Ṛebbi iɛwijen, ad isker Ṛebbi sseɛd-agi, gad ur nxeddem ara msakit, ad ten-iwelleh Ṛebbi lxir, akk lmumnin. Ncallah ad iserreḥ Ṛebbi i yineḥbas, ad sen-iberrez Ṛebbi abrid i yiɣriben, ad d-qqlen ar tmurt-nsen, ad ččen aɣrum i tmurt-nsen. Ad ig Ṛebbi ncallah ifuk fell-asen lɣerba. Ad ten-id-iwelleh Ṛebbi ad qqlen ar tmurt, ad ččen, ad zhun, ad ten-ḥersen. Akken ad iserreḥ Ṛebbi i yineḥbas, ad sen-rnu ddeɛwa n lxir. I Sufyan, ad t-id-iwelleh, ad s-d-iwelleh Ṛebbi wara s-illin tawwurt. I leɛnaya n lmalayekkat, d targit useggas-agi. Tawwurt useggas, ad s-llin tawwurt i Sufyan akked lmumnin. Mačči ala netta. Lmumnin merra, ad sen-llin tawwurt ad d-ffɣen, ad zhun deg uxxam-nsen, ad zhun d warraw-nsen, ad zhun d imawlan-nsen.